s'enfuyant. Moi le million par tous les trous s'enfuyant. Moi le million s'enfuyant. Le tout partout du million convulsif. La totalité du tout partout giclé du million. Le million des coins de rue, le souffle du million livide. Les jambes du million blanc et sportif. L'opinion du million domestiqué sur le million servile. Le million stable et convenable qui stimule le marché million. Le marché million qui voudrait voir dégénérer les hommes par millions. La grande paix conviviale des millions sans pitié qui usent des millions de cadavres. Les détenteurs du million qui jouissent du million des perdants. La mauvaise mémoire du million mécanique. Les petites griffes du million contemporain et urbain hostile à l'immonde plainte du mauvais petit million. Moi, le million s'enfuyant, terrible dans un tas d'ordures, civils engloutis et roublards, civils dupes amollis, hommes moyens affamés, s'enfuyant, sciant, s'excitant l'unanimité, s'excitant le groin stationnaire, s'enfuyant, s'échappant le regard fixe. Moi, la violence du choc, moi, le choc des foutus de nous, moi, la violence des foutus, le moi de la violence, du choc les nous du foutu les mensonges des vendus la violence des foutus furieux. Moi, le foutu au ventre sale, le foutu de nous vendus, le foutu de nous tués aujourd'hui, le foutu de nous forcés qui bougent en dernier. Moi, le million foutu par tous les trous tués aujourd'hui. Moi, le million le fond de l'homme menaçant. Moi, le million foutu intolérable. Moi, le million des foutus si pénibles à la longue, qui continuent à se relever, si pénibles. Le million si pénible. La forêt du million qui pousse. Le million qu'on donne pas cher. On donne pas cher du million des foutus de nous, surpris d'être encore debout, qu'on essaye de ramener violemment à terre. Moi, la violence des foutus debout. Moi, la forêt des foutus devant la lune. Moi, le choc des foutus contre la lune. La forêt des foutus endormis, arrachés par millions. Le poumon bloqué des foutus brûlants. La paralysie des foutus qui travaillent à se faire foutre. La fuite des foutus en mer. Le petit battement des foutus qui flottent au fond du monde. Le plancton des foutus en suspension dans un océan de foutre. La brutale élévation du niveau de foutaise. La défuturestation de la planète, l'arrachement des grands foutus vivants par le grand foutu plat, l'incroyable densité du foutu qui pense bien, en guerre contre les foutus vivants, toute ma vie foutue par les désirs abjects du foutu qui pense bien, le grand foutu fluide, ulcéré par les foutus en lutte. Fluides deviendront les foutus vivants, décide le grand foutu cupide. Fluides, informes et horizontaux deviendront les foutus liquides avant de s'écouler dans les canalisations. Liquidons les foutus liquides qui fissurent la douceur de vivre du grand foutu cynique. Fluides deviendront les foutus enfermés du matin au soir qui poussent, triplent et débordent cette marée haute de foutus petits et gras. Ce flot de foutus sourds qui ruisselle et suinte dans le grand foutu prospère. Engloutissons les foutus noyés qui glissent sans bruit les uns sur les autres, avant de prendre définitivement la forme du grand foutu avide. Flexibles deviendront les foutus sulfuriques, le dos courbé dans les chantiers et les carrières. Fléchis, les foutus agrochimiques, aux mains rongées pliées dans les fermes, les hangars et les voitures. Accroupis, les vieux foutus bouchers qui transpirent et travaillent au tissage de carpettes, au cirage de pompes funèbres. Les foutus fluides aux traits tirés circuleront harmonieusement sans à-coups et sans révolte, reliés entre eux par leurs petites pattes, pour protéger le grand foutu vorace. Foutu déclin, foutu foule croyante, foutu voix perdue, foutu accident des volontés libres, foutu spasme, foutu viande froide. Sur cette rive de la Seine, où je m'allongeais par terre, rétractant mes yeux, mon nez, mes bras, afin de ne plus voir pour vivre. Ou est-ce que ce fut quand je te faisais répéter à 17 reprises un mot que tu n'articulais pas? Est-ce que je suis restée enfermée dans un mot que tu n'articulais pas? Suis-je restée là? Un mot plaqué sur ma figure,
mur. Ai-je fini comme un rat? Ou suis-je devenu un mot rasant les murs? Je roulais dans les escaliers. Je n'arrêtais plus de trembler. C'était en hiver. Et de trembler dans l'hiver, je me remettais en suffoquant. D'hiver en hiver tremblante, sous le poids des hivers suffocants, je n'arrêtais plus de plier dans les escaliers. Plusieurs années durant, je restais enfermée dans un hiver tremblant d'escalier. Comment ai-je pu rouler si longtemps dans ces escaliers? Me relever, me remettre à rouler si longtemps dans ces escaliers. Me relever et me remettre à rouler si longtemps dans cette époque pleine d'escaliers d'enfants salis. Est-ce que ce mot grattait sous ta peau? Rongeait les meubles et les rideaux? S'était-il réfugié sous ton lit? Est-ce que ce mot coupera t'a fui comme la peste? Est-ce qu'il a propagé ta peste? Est-ce qu'il fallait l'abattre pour ton bien, le réduire à n'être plus qu'un serviteur? Qu'il roule dans la honte et qu'il prospère sous tes draps? Qu'il rouille dans la poussière comme une vieille femme, comme une maladie mortelle, comme la menace de crever? J'ai dit de travers très vite les paroles. Toutes mes dents tombaient. Je perdais pied. Ma figure débordait. J'ai dit les paroles à voix haute. Elles sont restées en suspens. Elles ont gelé sous ton œil. Complètement vidées entre nos deux fronts. Elles se sont étirées sur toute la longueur de la pièce. Elles ont fait comme un long fil noir entre nos dents. Et où que je me déplaçais dans la ville, mon corps était tiré en arrière par ce jus noir qui grandissait entre nos mâchoires. Me reliant à cette pièce où je me voyais tous les jours en suspens devant tes dents, en suspens dans ton oreille ouverte, en suspens devant tes yeux saignants. Dans cette chambre étroite et morne où j'avais sombré dans ta bouche avant de sombrer au sol, où le froid m'avait conservé. Mon corps était tombé et bientôt je m'étais multiplié. Des millions de corps étaient tombés, un asile de loques qui sous ton ballot produisait un craquement mortel. J'avais fini par disparaître dans le sol. Je n'étais plus qu'un mot maigri qui rasait les plantes. Et la tête sans arrêt ne se reconnaissait plus. La tête comme un gros frémissant sur la poitrine, détenait entre tes gencives. L'air vaincu fuyant sur tous les bords de ta bouche, l'air tendu qui ne remontait plus. La seconde qui se décomposait, la seconde qui ne cessait de se déplacer dans le silence, la seconde qui éclatait dans ma poitrine. L'air sur place, l'air sans place, la place du mort, l'air sous une pierre dans un trou, le pourrissement du palais paisible, la tête fixe à l'œil trouble de ta tête malade. La tête était mal attachée, elle flottait décollée, avec ses larges yeux horizontalement au-dessus de ton regard mort. Il caressait ta tête malade. Il la mettait dans une boîte. Il l'enterrait. La tête était traversée par ton noir. Elle s'éclatait, elle ruisselait. La tête retombait, roulait à toute vitesse. La tête pleine d'eau, étendue contre terre, débordée, giclait. Sans ouvrir les yeux, on remontait la tête sur le corps. On secouait la tête était bien fermée, longue que l'air. Il frappait dans la tête. La tête tombait par terre et roulait, elle se mettait à ramper. C'était une nuit de décembre. Je finissais par m'essuyer le visage. Je sortais de toi.
professionnel, fendu au milieu, fiché sur la langue civique. Voilà comment je suis née. Très vite j'ai essayé de sortir par la bouche. Sortir par la bouche en cassant toutes les dents. Sortir de l'enfant lisse. Pour quel son ça ferait? Le son des bêtes.
sans début ni fin. Je n'existe pas encore. J'ai toujours existé entre la vie et la mort, entre les temps, face à face avec Hideux, qui ne vaut pas grand-chose. Babak est le nom de Babak, qui n'a plus de nom. Le meilleur nom pour tout ce qui se compose et se décompose dans la chute. Je me soustrais à l'intérêt général, au territoire, aux cris pathétiques. J'ai remplacé mon père par Babak. J'ai remplacé ma femme par Babak. J'ai remplacé l'air par Babak. J'ai remplacé les bombardements de masse par Babak. Le monde entier est Babak. Je me tiens tout entière dans l'ombre. Rien ne m'en fera sortir. Je m'appelle Babak. Je viens de la mer. Je suis moins que vous. Je devrais me taire. Condamné aux travaux forcés aux îles du salut. Je n'ai jamais vu mon visage. Accusé d'avoir couché avec mon père. Accusé d'avoir couché avec mon fils. Accusé d'avoir couché avec les bêtes. Accusé d'avoir couché avec l'ennemi. Accusé d'avoir causé la pauvreté. Accusé d'avoir provoqué l'épidémie. Accusé d'avoir comploté. Accusé d'avoir maudit mes voisins. Accusé d'avoir séduit le violeur. Accusé d'avoir accusé le violeur. Accusé de n'avoir pas pleuré. Accusé d'avoir été engrossé. Accusé de l'avoir caché. Accusé d'avoir accouché furtivement d'une fille. Accusé d'être une fille. Accusé d'avoir fait cuire ma fille. Accusé d'avoir jeté le corps dans un puits. Accusé d'avoir empoisonné mon mari. Accusé d'avoir incendié le bâtiment. Accusé d'immoralité. Accusé d'être l'erreur. Accusé par le greffier. Accusé par le procureur. Accusé par mon père. Accusé par mes frères. Accusé par mes voisins. Accusé par le chirurgien. Accusé par le curé. Accusé d'avoir désiré. Accusé d'avoir désiré devenir. Accusé d'être devenu. Accusé d'être devenue désirante. Le corps inspecté, le sexe fouillé par les mains désirantes des accusateurs désireux de brûler mon désir.
histoire où mes yeux sont la seconde où commence l'histoire de ma voix qui ânonne. Cette seconde pulvérise toute vie en une seconde. Cette seconde fait gicler un cri dans le ciel qui chute immédiatement et se perd au sol. Cette seconde colle bout à bout un cri infect de terreur et deux mains agrippées à une rambarde. Deux mains qui sont deux papillons. Un pied puis une jambe apparaissent. Cette seconde colle bout à bout un cri, deux papillons et un enfant de salaud qui finissent par ne faire plus qu'un cri d'enfant de salaud à deux papillons sur une jambe. Deux papillons sur une jambe plongés dans un état de stupeur docile, qui chutent immédiatement dans un hôpital lointain où des hommes et des femmes mâchent machinalement l'air devant un écran de télévision. Et à ce cri d'hôpital lointain s'ajoute une insupportable peur, une grande soif des entrailles, des dents et des ongles, une plainte des idées vagues, un air sale et cet écran de télévision funeste, lugubre, effrayant et relié aux extraterrestres. Tout se confirme, tout est clair. Tu les as vus? Non, je ne les ai pas vus. Et en déformant cette insupportable peur, en la traînant sur la route, j'en fais un paysage. Et en tordant ce paysage de fou sur une jambe qui mâche machinalement des papillons de salaud lugubres, j'ai réussi à le plier, le rapetisser, et j'en obtiens ainsi un enfant sans dents et sans ongles que je coince dans un hoquet de papillons, qui entre, sort, pousse l'air pour tout faire sauter, les hommes et les femmes qui mâchent les hôpitaux, leur grande soif d'idées vagues. Et à cet insupportable hoquet de papillons qui entre, sort, dans une crispation inévitable, s'ajoute le cas très inquiétant de ton cri. Ton cri arrondi qui enfle et dévore en une seconde cette seconde. Ton cri arrondi, cette grosse boule ronde, agglomérée d'herbes trempées, de salive et de bave, de chevelure, de langue, de pisse, de poings, de pierres et de joues, de grandes têtes moites, de cuisses et de paroles chaudes, de prairies enragées, de chemins, de trous et d'éblouissements. Cette grosse boule compacte de nerfs et ce cri hermétiquement close dans les jours mauvais qui se contorsionne sur un pied, traîne, sans souffle, glisse et gigote au sol, digère 7 secondes, et c'est ainsi qu'elle envahit l'hôpital d'une mer de pisse et de salive. C'est ainsi que les hommes enragés dévorent les chevelures des femmes agitées de cauchemars, qui balancent leurs grandes têtes de pierre dans des écrans de télévision. Il pleut des mâchoires, sous un arbre s'échoue un enfant extraterrestre, un pied qui chute. Il se redresse, se contorsionne sous le ciel chaud, puis coince sa langue dans les trous de chemin, et en se pliant, s'écrasant, se tassant, s'enfonçant, se roulant, il se coince tout à fait bien dans un trou. Il reste là enroulé de terre, à se nourrir d'oiseaux, de pisse et de paroles profondes. Son crâne s'ouvre et se déplie dans ta respiration. Sa langue sort, se défroisse, ses deux bras fouillent les cailloux. Ses jambes barbouillées de calabres d'oiseaux fument au fond du trou. Son visage, son cou, sa poitrine, son ventre se fondent en une seule immense langue obstinée qui roule dans les flaques, se perche sur les arbres, s'envole dans un ciel noir et cru. Et l'enfant devient une langue qui sue le soleil et la fureur, une langue qui écorche le monde raide, une langue qui mange des bêtes crues avec du noir plein les dents, une langue scélérate saisie d'éblouissement, qui gondole, clapote et bouillonne dans l'humidité de ses entrailles, une langue pointue, une langue couteau qui rôde à en mourir sous la peau des hommes mauvais, une langue révulsée, une langue rat qui racle, déplace et déchire, une langue noire éblouissante du fond du monde, une langue souterraine, une civilisation de boue et de nuit, une langue qui vit où se situe le gouffre.
Bravo! Bravo!